minarulo kami sa imo. Dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbinya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, alas 12:03 na, nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na Ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa inyo gabos mga tugang. Hindi ng kabilugan kan mga baretang kunya na pagkaaga, digdi sa Radyo DZGB. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, 90,000 pang mga botantes ang kaipuhan na ma-activate ang registrasyon sa COMELEC. Mas bate ang nanginot sa may pinakadakol na nakonfiskar na loose firearms. Mga aki sa orphanage sa Sorsogon, pinaugma ni Heart Evangelista. Drug suspect gadan sa pagserbinin mandamiento de riqueza. Sa lado nasyonal, inflation rate sa nasyon, posibleng maglangkaw. Bakuna kan Sinovac ang gagamiton sa mga health workers. Philippine Drug Enforcement Agency dahil pang komento sa nangyaring misencounter kontra sa PNP. Sobra 25,000 na obrero sa nawaaranin trabaho sa tahaw kan pandemya. Sa ibang nasyon, Syria sinakyada kan US military gamit ang rockets. Bareta sa lado nin Karawat, big man kan Magnolia Hotshot, daipang desisyon kung makawat o maretiro na. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Nangapodan si COMELEC Provincial Election Supervisor, Abogada Aurea Bonao, sa mga kwalipikadong botantes na magparehistro tulo sa opisina kan COMELEC sa saindang nasasakupan na lugar, tanganing makaboto sa masunod na eleksyon sa 2022. Iniyan sa iyang pahayag matapos manutaran na 90,000 pang mga botantes
undeactivated matapos na nagkapirang beses sindang daing makaboto kan mga nakaaging eleksyon kung kaya kinakaipuan na ma-activate girarayan sa hindang rehistrasyon para sa 2022 elections. Idinagdag pa man niya na bukas ang opisina kan COMELEC para sa mga maparehistro po na alas 8 nin hasta alas 5 nin hapon tanganing maakomodar ang mga maparehistro. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Siring sa piglalauman, Masbate ang may pinakadakol na bilang nin mga armas na nakonfiskar kan pulisya sa kampanya kontra sa loose firearms. Sinabi kan Police Regional Office sa Camp Simeola, 30 armas na nakuha sa Masbate, 21 sa Camarines Sur, 18 sa Sorsogon, 15 sa Camarines Norte, 12 sa Albay, 4 sa Catanduanes asin Tuluman sa Naga City. Sinabi ni Bicol PNP Regional Director, Police Brigadier General Bartolome Bustamante, na kasabay sa mga nabawing armas ang kalibre 22, 38, 350, 45 asin 9mm. Igwamanin 5 shotguns asin 8 granada. Dinagdag pa man yan na ang pagbawi sa mga armas ginibo susog sa mandamiento de requesa na ipinaluwas kan korte sa sa Sangatos 193 na mga sospechadong illegal gun holders. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maski lampas na ning 2 semana ang kumpleanyo alagad, si Sorsogon First Lady Heart Evangelista nagkaigwa pa nin selebrasyon sa paagi nin pagtaon nin tabang asing kaugmahan sa mga aki sa sarong orphanage sa Sorsogon. Siya nagtaon nin mga pagkakantasin nga regalo sa mga aki kan Hardin de Maria Orphanage. Sayang sinabi na siya maugmanin maharay na magselebrar kang kumpleanyo kay ibaan mga aki asin madre. Sa Evangelista, naka-star na sa Sorsogon tanganing makaibaan sayang agom na si Gobernador Chis Escudero. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multify. Gadanan sarong drug suspect na sa illegal na possession of firearms search sa operasyon kan mga pulis sa Naga City. Sinabi ni Police Sergeant Tobias Bongon na tagapagtaram kan Naga City PNP na ang mga operatibas kan pulisya nagserbi kan search warrant kay Dario Galon sa sarong-harong kaini sa Barangay del Rosario, Naga City. Alagad ang sospechado nagsakat sarong tanganing kuwaon ang kalibre 38 pistola asin pinutukan ang mga pulis. Ang mga pulis nagpaputok man kung saan na tinamaan si Galon asin dinara pa man sa hospital, alagad inideklarong dead on arrival. Nakuha sa lugar ang balak sa kalibre 38 pistola, 2 glass pipe asin 2 plastic sachet na pigtutuburan na shabu. Total na 1,126 na mga urig na ataman kan 255 na hog raisers sa Albay ang pinerarom sa depopulation dahil sa apektado kan African Swine Fever o ASF. Sigun sa Provincial Veterinary Office kan Albay, ang malinaw ang may pinakahalangkaw na numero ng urig na ginagadaan kung saan 305 hali sa Barangay Payahan, Balza, Estancia, Honop asin Balading, mantang 201 na urig ang ginadan sa Daraga, 200 sa Pulangi, 145 sa Ligao City, asin 139 sa Bakakay Albay. Sa paliwanag ni Dr. Pancho Melia, ang Provincial Veterinary Officer kan probinsya, na nairecord ang primerong kaso kan ASF sa sarong urigan sa Barangay Karatagan, Piuduran, na pigtutubudan na hali sa Burias Island sa Masbate. Nakatalaan na inauguraran ngunya na hapon ang proyektong patubig kan Ako Bicol Party List sa Barangay Bunker 1 asin Imalnod, Legazpi City. Iniyan ito ng informasyon sa DZGB News ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin Jr. na ang tubig saro sa importante sa pangurual daw kung kaya dapat sanang magkaiguan ng stable asin supisyenteng mapagkukuhaan ng tubig. Sa ngunyan, padagos pa ang pag-inguwa kan Ako Bicol Party List na madugangan ang enot ng 71 water system sa palibot kan rehiyon para masusteniran ang pangangaipos sa tubig.
Dakula ang tabang kan pagpasar ng traffic as in anti-obstruction ordinance sa munisipyo kan malilipot. Tanganing maging malinig ang mga tinampo maging sidewalks sa indang lugar sa naging resulta kan road clearing operations kan Department of Interior and Local Government o DILG. Kung saan basado sa resulta kan nasabing validasyon naglangkaw ng 10% halis sa 85% kan taon 2020. 94.8% ng sangunyan na presenteng taon. Pangaponan ngunyan kan mga opisyal kanaw ng bitan ng munisipyo naman tiniron na malinig ang sa indang mga palibot maski tapos na ang validasyon. Mas maipit ngunan ang probinsya kan Sorsogon sa pagdakop kan mga motoristang dahil nagsusulog o nagagamit nin mga standard helmet. Sigun sa Provincial Ordinance number 48-2020, magiging mandatory ang pagsulog nin standard helmet kan mga nagmamaneho, maginan sa indang sunod sa motorsiklo. Kung sa inang sarong standard helmet, dapat aprobado kan Department of Trade and Industry as inigwan nin marka kan Philippine Standard o Import Commodity Clearance o ICC alaga daiman kaibahan ang mga tricycle drivers sa nasabing ordinansa. Ang mga madadakop na magbayular sa nasabing ordinansa makakampang sa magakanigong penalidad kung sa 200 hasta 600 pesos na multa asin pirang aldaw na pagka-impound kan sa indang motorsiklo. Kasabay man sa mga dadakopon ang mga nagagamit nin substandard helmet kung sa 100 pesos na multa sa first offense, 200 pesos sa ikadawang offense, asin 300 pesos sa third offense. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kita may kalintura, abo, asin napapagal maghangos, mag-apod sa pinakaharaning health center, doktor o hospital para maabisuhan kita kung saan pwedeng magduman. Makakatabang ini para masiguro na tama ang abiso na may tatao sa satuya. Maituturo kita sa tamang health facility asin malilikayan ang makaulakit sa iba. Ang COVID deep na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Piglalaoma na kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mas halangkaw na inflation rate o rikas sa paghiro kan presyo ng mga pangenot na barakalo na sinserbisyo para sa bulan ng Pebrero. Inidahilan man sa halangkaw na presyo ng mga produktong petrolyo asin sira. Sigun kay BSP Governor Benjamin Jokno, posibleng may rehistro sa 4.7% ang inflation ngunya na bulan o sa pagultanan kan forecast range na 4.3% sa 5.1%. Mas makaskas edi sa nairehistrong 4.2% ng inflation rate kan Enero asin target kang gobyerno na 2.4%. Mantang sinabi ni Jok na makatabang sa downward price pressure sa Pebrero ang pagpapautob nin para mientras na price cap sa mga produktong karne sa NCR, establing presyo nin bagas asin hababang singil sa kuryente kan Meralco. Inaprobaran kan Interagency Task Force o IATF on emerging infectious diseases ang rekomendasyon kan National Immunization Technology Advisory Group o NITAG na gamiton ang bakuna kontra COVID-19 na gibukan Sinovac kan China sa mga health workers maski nasa 50.4% sa naan efficacy rate kaini. Ini ang sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa virtual briefing. Sigun kay Vergere, ipipresentar kay Presidente Rodrigo Duterte ang nasabing rekomendasyon mantang sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na welcome ang nasabing rekomendasyon. Nakahanda si UP Philippine General Hospital o PGH, spokesperson Dr. Jonas Del Rosario, na magpatudok ng anti-COVID-19 vaccine na gibukan Chinese firm na Sinovac. Sigun kay Del Rosario, makatabang ang anuman na bakuna kontra COVID-19 para mas maging aktibo ang immunity as imposibleng mapalangkaw pa ang level kan antibodies ni sarong COVID-19 survivor na arog sa iya. Paliwanag ni Del Rosario na magsiserbi ang bakuna bilang immune booster lalo na tawara pang matibay na pag-aadal kung guraano kahaloy matinira antibodies kan mga nakarecover na gikan sa COVID-19. Kaya man sigurado kung posible pang maulakitan sa girarin ng COVID-19 ang mga dating na-infect na nin virus. O pwera digdi, naglalao man si Del Rosario na makatabangan sa iyang pagpapabakuna para mapalangkaw ang kumpiyansa kan publiko sa anti-COVID-19 vaccine. Pwedeng magpili nin ibang brand din bakuna kontra COVID-19 na itutudok sa indaan mga soldados. Ini ang sinabi kan Armed Forces of the Philippines o AFP kun habo kan mga soldados ang bakunang ginibo kan Chinese company na Sinovac. Siring man sinabi ni AFP spokesperson Major General Edgar Arevalo na bako na ini magiging libre asin kay puhan ng bayadan kan mga soldados ang pinili nindang brand din bakuna. Paliwanag ni Arevalo na dain na nakatagamas sa AFP ang iba pang brand kan antivirus vaccine sa indang pipilion apera sa Sinovac. Sinabi pa ni Arevalo na kinakaipuan mabakunahan kontra COVID-19 ang gabos na 150,000 na miyembro kan AFP dahil sa magsiserbi ining proteksyon sa inda. Piglalauman na mag-abot sa ang primerong batch kan 600,000 na doses kan anti-COVID vaccine kan Sinovac sa Domingo, Pebrero 28, kung sa insang 200,000 digdi ang nakatagama para sa militar. Pwedeng magsayuma ang mga health workers na magpatudok din bakuna kontra COVID-19 na gibukan Chinese firm na Sinovac. Ini ang piglino ni Department of Health o DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere
Dahil bako mandatory ang nasabing rekomendasyon kang National Immunization Technical Advisory Group or NITAG. Paliwanag pa ni Vergere na daiman mawawara ang priority status sa COVID-19 vaccination program kan mga health workers maski sa yumahan hindaan magpatulok din bakuna kan Sinovac. Sinabi niya na kwalipikado pa manggiraray ang mga health workers na masunod sa tranche kan maabot na bakuna. Sa iraram kan prioritization list kan gobyerno para sa COVID-19 vaccine, nangingenot sa dapat tudukan ang mga frontliners workers o frontline workers sa mga healthcare facilities, senior citizen as in persons with comorbidities. Maabot sa 82% kan mga empleyado kan Bureau of Fire and Protection of BFP, siring man kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, ang nakandaan ng magpasararom sa bakuna kontra COVID-19. Iniyan sinabi kan Department of Interior and Local Government o DILG base sa resulta kan ginibo nindang exit poll sa mga opisyal as in empleyado kan mga nasabing ahensya sa Luzon. Sigun kay DILG spokesman Yusek Jonathan Malaya, na dakula ang tsansang mainganyara ang publiko manungod sa bakuna kontra COVID-19 kung mapanginotan ini kan mga taga-BFP as in BJMP. Base sa pag-aadal kan University of the Philippines o UP Octa Research Team, nagluluwas na 24% sa good 40% kan mga Pinoy ang habo muna magpabakuna dahil sa pagdududa. Dahil landigi naglalaom si Malaya na sa paagi kan mga tauhan kan BFP as in BJMP, matrayumpo ang kampanya ng gobyerno na mapairarom sa pagbabakuna ang nasa 75 milyon na Pilipino sa nasyon. Iimbestigaran kan Armed Forces of the Philippines o AFP ang alegasyon ni Special Envoy to China Mon Tulfo na may nagkapirang soldados ang nakaresibin ng bako rehistradong COVID-19 vaccines kan nakaaging taon. Sigun kay AFP spokesperson Major General Edgar Arevalo, nawara pa sindang nareresibing anuman na impormasyon na may mga soldados apwera sa Presidential Security Group o PSG ang nabakunahan ng bako rehistradong bakuna. Pag nakumpirmar ninda ang report, tulos sindang makondukta ng investigasyon manungod digdi. Naigiramdoman na ipinahayag ni Tulfo na nabakunahan na siya kan Sinopharm COVID-19 vaccines. Kaiba ang nagkapirang cabinet official, soldados, police, asin sarong senador kang nakaaging taon. Kan Disyembre 2020, inako ni PSG Commander Brigadier General Jesus Durante III na may nagkapirang PSG personnel na ang nagpabakuna kontra sa COVID-19 vaccines. Kan Setyembre, asin tinawan ng doon na kaipuan manindang proteheran ng salud ni Presidente Rodrigo Duterte. Maabot sa 25,000 na obrero ang permanenteng nawaran ng trabaho kan Enero sa tao kan COVID-19 pandemic. Sa laging handa briefing, sinabi ni Labor Assistant Secretary Dominic Tutay na nasa 25,226 na obrero gikan sa 1,421 na food establishments ang dagos nang nawaran ng trabaho kan nakaaging bulan. Sinabi niyang dakulaan may tatabang kan pagtustos kan community quarantine para makabangon ang mga obrero. In kaso turusan ang quarantine restriction, nasa 108,000 na andagos ng mga kabeltanin full-time sa indang trabaho. Enot nang pigrekomendar kan Department of Labor and Employment o DOLE ang 3-month subsidy para sa mga obrero na makagkantidad nin 7,000 sagkod 11,000 pesos kada bulan. Sa ngunyan, pending pa ang proposal sa lamesa ni Presidente Rodrigo Duterte. Ipapaisik ang Department of Labor and Employment o DOLE sa masunod na simana kay Presidente Rodrigo Duterte ang manungod sa naging kasimbagan kay United Kingdom o UK sa saindang kahagadan na vaccine doses katrukiskan Filipino nurses na posibleng ipedara sa ibang nasyon. Sigun kay Labor Secretary Silvestre Bello III, nakapot na niya ang surat gikan kay UK Ambassador to the Philippines Daniel Purse. Dahil pa niya pwedeng iluwa sa publiko ang laugang surat dahil kay puan nguna niyang ipaisi ini sa Presidente sa Lunes, Marso 1, taon 2021. Pero sinabi ni Bello na positive as in favorable ang simbag ni Ambassador Purse. Tinawanin doon ni Bello na ginibo niya ang proposal kan deployment kan mga Filipino nurses sa UK para mabakunahan ang mga nurses ng COVID-19 vaccines bago sinda maghali sa nasyon. Iyusan na ini ang paagi para masiguro ang kaligtasan kan Filipino healthcare workers sa hampang kan pandemya.
Suportado ni Manila Mayor Isko Moreno ang plano kan Department of Tourism o DOT na buksan ang mga parke sa syudad para magkondukta nin Family Day sarong best kada simana. Katakod kay ni bukas na sa publiko poon sa Pebrero 17 ang nagkapera mga pasyaran sa Intramuros, Arcan Fort Santiago, Casa Manila Museum, asin Baluarte de San Diego. Siring man ang mga individual na may edad 15 hasta 65 anyos sa naan pwedeng makalaog digdi. Tinawan pa nindoon ni Mayor Isko na kamawotan kan Manila LGU na magamit ang mga open public spaces sa syudad manungod sa pagsisiguro na may marhay na kabuhayan ang mga taga Manila maging sa tahaw kang pandemya. Sinabi na mga katabang man ini sa pagbuhay sa graray sa lokal na ekonomiya kan syudad. Bareta sa ibang nasyon sinakyada kang US military ang sarong site sa Syria kasunod kan rocket attack kay ni matapos ang 2 semana. Inan kanat inoteng military attack sa administrasyon ni US President Joe Biden. Pagtutubudan na ginamit kan mga Iranian na suportado kan milisya kan Shia ang site kung saan hali ang rocket attack. Sigun kay Pentagon spokesperson John Kirby, ay pinag-orden ni Biden na pagsakyada bako sana para magbalo sa pag-atake ngunyan kontra sa American forces asing coalition, kundi para hampangon ang nagpapadago sa patakot sa mga tauhan. Sinabi niya nagkonsulta si Biden sa mga US allies bago ang ginibong pag-atake. Napag-araman na pagtutubudan kan US military na on-site gagamiton bilang parte kan sarong operasyon sa paglusot nin armas para sa milisya. Bareta sa lado nin Karawata, pigtatawan kan Magnolia Hotshot nin kanakaipuhan na panahon si Mark Pingres na magdesisyon may kinaraman sa iyang PBA career. Iniyan pahayag ni Coach Chito Victolero sa pigsasabi na igwaman sinda nin komunikasyon kay Pingres matapos ining mairido. Idinagdag pa man niya na sinda naglalaom na sa Marso makakapaluwas na nin desisyon si Pingres kung makawat pa ini o maretiro na. Sa ngunyan, daiman siya nakakasabay sa ensayo kan hotshot mantang ang kontrata kay na paso naman kan Disyembre 21 kung sa intinawanin doon ni Victolero na dakulang tabang sa inda si Pingres mantang nakareserba ini nga pwesto sa hotshot. Katson anapod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban sa bago nindang imbensyon na automatic cutbox, automatikong paglilinig anati kanikos kada bes na ginamit kay ni an ekipahe para magpupo na gamit ini ni UVC light para linigon o sanitize ang pupo kanikos bago ni i-dispose. Nangulugan na ang Katson mantinidong malinig sa gabos na oras isaksak sana asin presto bahala ng teknolohiya nagibuho ng paglinig automatically. Istoryang naiiba. Sarong baby shark na may pandok nin sarong tawo an ngunyan pigaurolayan kan Indonesian netizens matapos i-post ang retrato kay ni sa Facebook nin sarong parasira gikan sa root and daw East Nusa Tenggara, Indonesia. Nadiskubre ini kan 48 anyos na parasira na si Abdullah Ferru matapos na ining iuli sa sindang harong ang nadakop niyang babaeng pating. Kan binuksan ni Ferru ang tulakan babaeng pating na hiling na may tulong baby shark sa tulakay ni alagad gadanaan mga ini. Mantang ang duwang baby shark may normal na itsura. An ultimo may dakula asin bilog na mata, asin may dakulang ngimot na garining pandok nin tawo. Sigun kay Ferru na haloy niyang nagdadakop nin pating, ngunan sa na siya nakahiling kan pating nakapandok nin tawo. Dahil sa one of the kind, an sa iyang nadakop na pating, nagdesisyon siyang i-preserve ang ikatulong baby shark na naging dahilan kaya dakol naman ang nagruruso sa indang harong para osyusohon ang pating na pandok tawo. Sa ngunyan, dai pa masasabi ka National Resources Conservation Center sa Indonesia kung anong species ining pating ang nadakop ni Ferru. Flashback. Pebrero 28 kan taon 1847 kang mamundag sa Binondo, Manila si Roman Ongpin, sarong pilantropo asin mayaman na Chinese businessman na nagsuporta sa mga katipunero durante kan 1986 revolution kontra sa Espanya. Si Ongpin natag sa diri kan art supply stores na inapod na E182 sa Binondo, Manila. Sikreto nagsuporta sa katipunero sa paay kan pagtaonin pagkaon asin kwarta na pambakal nin rifle, bala, asin supplies para sa Filipino Independence Movement. Ang sayang tindahan ang naging kombinyenteng meeting place para sa mga Filipino asin sarong source ng propaganda updates asin mga aktibidad kan aldaw.
Yan ang kabilugan kan mga Bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, patarabang tabang News Director Edwin Peralta, syempre ni News Manager Mar de la Cruz. Kami po sa inyong naging tagapagbareta ang kunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pangaran ni Kuya Ronald Baldo, sin Richard and Arvin sa IT, ako po si Angel Mustaza. Salamat sa inyong pagkatabay. Mabalik pa kita. Dahil mag-ali, dahil magpuknat. Masunod na ang programang ISKARAMUSA. Pagkatapos ang kanagkapi ng mga pagirumdo. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Titinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ugalion ang tamang paghugas ng kamot gamit ang tubig asin sabon sa laog nin 20 segundos. Imantinir ang 1 metrong distansya sa ibang tao, lalo na ang mga nakaka-eksperyensya ng respiratory symptoms. Likayan man ang paglaog sa mga mall, sa udan, asin iba pang matatawong lugar. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel, Diabetes and Medical Clinic. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
Oras sa Radyo DZGB, alas 12:35 na, nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Surf Powder with Active Clean. Singgaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag-Bear Brand araw-araw. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa! Istorya sa kakanan. Mano-mano sana. Marina, entra na sa Iskaramusa! Alat. Bakit ayaw? Dahil naglaog so music. Ano ngayon, Kuya Nald? Sabado, no? Sabado ngayon. Tamang-tama yun naman sa tingkarasal sa ano. I'm sorry, my love. Ay, nasaktan ko. Oho, nailing mo yan. On-air na video, okay, tabi? Ha? Ireklamo ka kang ano, bawal na sa oras Bawal na ba ngunyan mag-video okay kaya baga? Kaya uningon yan mga tuga. Inihahandog sa inyong bagong programa, video okay on air. Bobo Magsabi, yes! Matindi ka talaga, Kuya Ronald! Apo doon mo si Papa Mar, bad mo yaman maganda. Arami ni Papa Mara. Kita. May mga pakubog-kubog ba yan mga tuga? Bakit pa ba nahayaan ka? Delay ang boses kan mga gurang pa nagkakanta. Uy, baka pwedeng pag Sabado araw gaano. Pero ako muna na support lang dito, Renz. Araw mo man sa nabang. Ikaso, tagat-palakpak lang ha? Ako, araw bang ang talent ko? Ano? Baka man pagkanta. Dancing. Dancing ako. Talagang matindi ni si Angela. Maray ka, pala yung mong kibudots. Ay, Mabiligin mamaya sa na ano? nga. May mapazumba tami dyan. Ay, atyan, masumba kita ha. Mazumba ka ta dyan? Atyan. Iba to si Ate Shi, si Ate Chi, si Ate Yel, Aha. si Kuya Boy, si Kuya Bunji. Ay, sus ka talagang maugmay yan ha. Okay ka mo kung gusto nito mag-video, okay kita ha. Mag-request lang ka mo kang kanta. Iyan na tuhod ni Papa Mar. Tuluyan iyan na Ay, sus ko. marahay pag nag-zumba naman Ay, kita. sus ko. Basta ang tuhod na titiko. Ikaw iyan, ha? magkakanta, ako magbabayle. Ay, walang problema yan, Angel. Ikaw man daw. Diyan ba kita nabubuhay sa video, okay ha? Arami ni kay Ronald, pag may unleaded na, remate na. Nag-yes. Nag-yes na tayo ah. Kaya lang kaya ngunyan baga mga tugan na may pandemic. Bawal lang una ang pagtiripon. Bago pa lang kayo magpuod, kami mapugiraray sa inyo mga kaibalang ngunyan na pagkauto. Ako pa ang solamente. Ang totoy na on, pero tito ngayon, tito ng Albay po yan ha. Siyempre, ang sa ko yung kapander, one and only. Ako man po! Si Angel Mustaza, ang kagandahan ng sound. Ang sa kuya pong numero mo niya na Sabado, mag-urun-urun lang lamang kita, ha? Mag-relax lang. Oy, confirm na ang relationship ni Ellen Adarna and Derek Ramsey. Mala. Pag-una ko nga, mahilig lang si Derek Ramsey sa donut. Yan ang pambansang tikim. Ano? Iba yan, ha? Oy, Derek Ramsey, ha? Talagang matindi ang iyong karisma. Ellen Adarna na yan, ha? Saan sa kuya pong numero 0966-1931-118 0966-1931-118 sa Smartman po 0949
4334061. Ang number man kasi akong kapartner na talagang habol-habulin o rin nahabol ng mga listener talaga. Matindi talaga to. Pumando ka. Ayon sa kaya po na number sa Globe, 0915-415-4899. Again, 0915-415-4899. Sa Globe po yan. And then sa talk and text, pwede nindo akong mag-upload dyan. Pag oras kitrabaho. 0909-543-4660. Again, 0909-543-4660. Oh, yes. Lagay ako ng entertain Karen. apod pag bako na oras ki pagtrabaho. Ano yan, pag pahingalo baga, pahingalo. Ika? Ay, yung depende na lang kung emergency. Talagang kung rush talaga. Oy mga tugang, pasalamatan tango na so opisina mga tugang kan Daraga Municipal Engineering Office. Mga tugang tapos na so clearing sa tinampo. Ang ginibo mga tugang kan engineering office kan Daraga, nagibo man sinda ki-clearing man sa taas. Ano ining taas sa kitataramta? Ining mga kable ki kuryente baga mga tugang. So mga sawong-sawong baga. Nagkairiling baga nindo diyan mga tugang sa luwas. Pag nagtatangad ka mo diyan, pag nagda-drive ka mo kasi ng mga bihikulo, matindi mga tugang ang mga karalay-kalay na mga wire. Kung masamok sa baba mga tugang sa mga bihikulo nakaparking, masamok man yan siyempre sa taas. Ining mga wirings na dahil naman na wala naman mga koneksyon, bigla na sanang pinakalay-kalay dyan. Ining mga telcosta, Kaya mga speaking tugang, of sige, Tito Renz, tapos yan. Kaya ini mga tugang na LGU Daragatabi. Naghiro ngunyan na aldaw so Sabado bisa magpengalo talagang may higuson si Engineer Fiel Montaliana. An pamayokan opisina tabi dyan sa engineering office. Ngunyan naglibot sinda dyan mga tugang sa sentro kan Daraga kaya mailing mga nindo digdi sa may Rizal Street, digdi sa may Bicol University BRTTH mismong boundary dyan sinda nagpuon Gabos mga tugang na mga telecommunication companies na igwang mga linya dyan sa mga naunambitan ng lugar. Tigtawan or inapod ang atensyon kan inapod so atensyon kan mga ini kan Municipal Engineering Office tanganing maayos naman iniong mga sawong-sawong na mga wire. Kapag ang wire baga mga tugang nagkakalay-kalay iyan, talagang masamok ang pag-ilingon asin pwede pang magkausa ng aksidente. Kaya maray na mga tugang, maray ng talagang nagigibo man kilakdang ang LGU Daraga. Pero dapat sana sa iba man na mga syudad, magin man sa mga munisipyo, mag-arag man kainin. So speaking of one day operation. Kang Monday, Tito Renz, sa may RTC part ako. Di ang exit ka ito o kang regional office. Pasiring duman, maluwas ka sa may Mariners. Duman sa may, ano ba ngayon, Mariners, ini palaog ka, may 7-Eleven digdi. Di ba may, may parang catwalk na may dyan, may poste dyan Tito Renz. As in, naka-urayday na. Tapos yung mga kabliki, di ko alam kung telcos ito, kung yung dyan sa baba, which is, dawan na sabihin ta na wala nga itong kuryente or what. Peligroso ito sa mga nag-aragi duman. What if, nagagi kakabi duman, mga uranon. Yan. Na paano na lang kung may mga banggi, wala naman nga kiilaw. Masabit baga duman, nakamotor nga yan, makaskason. Biglang mag-collapse ito. Talagang makakaso panindis ko ito. I-forward ko dito kay Kuya Luwens. Dapat sa APEC yan, sa komposte na kikuryente ang pinag-uurunan, APEC na ang may concern dyan. Kaya mga tugabi, pasalamatan taan naging lakdang kan Municipal Engineering Office. Magin man tabi, congratulations sa kay Engineer Fiel, asin kay Mayor Vic Perete. Sa ginibong lakdang tabi mga tugang at talagang matindi, clearing mga tugang sa mga linya. Kaya ngunyan, ko ta si Engineer Fiel na live interview kaya lang, nagpurpay nga ko na sinda kan mga tauhan. Dahil lang magari whole day tabi ni Engineer kundi kita nagsala, whole day ini yung sa inyong operation. Ay, grabe na ang effort kan LGU Daraga. Talagang kaipuhan career na. Pero sana sa ibang mga LGU mag-arog man. And sana, bako lang effort kang LGU. Dapat may partisipasyon man ang mga residentes. Residentes. Ang iba kaya mga tugang, panaglaog ka na dyan sa mga kasulok-sulukan ng mga barangay, nangyayari mga tugang, pag nagkapakabit sindaki, kuryente, o magin man, ang iba kaya pakiaraman ng linya. Na so reklamong may mananong reklamo na wala na sulinya linda, hinabas na daan. Yan ang mga tugang, ang problema dyan sa mga kasulok-sulukan ng mga barangay. Pero pagpapasalamatan tama ng lakdang kan LGU. Mabuhay po kamo dyan sa LGU Daraga. I never wanted all the things people need to justify the life
Grabe ang nangyari sa showbiz ngunyan. Ano? Matindi yun. Tago-tago pa man si Derek Ramsey mga tuga. Tapos si Ellen Adar. Madarami si Derek. Labot mo man niya. At midbid ka, sabi ni Pading Derek sa si Pading Derek kaya, kababata ko yan dati. Sabay pa kami kaya. Magasing lawas ka mukhaan dati, di ba? Oo, kasing lawas kami. Kaya lang, gari, sa rumbes kaya, napabayaan niya ako sa kusina kang magkaibang kami. Kaya sabi ko, pangyari man sabi kong barkada inyo, pinabayaan ako bigla. Kaya hindi nga, luminobo ako bigla. Ayan si Derek Ramsey mga tugang. Talagang, isus ko. Hiling nindo ako sa Facebook Live. Waro yan mga tugang pandok ni Derek Ramsey pag busog. Kapandok baga ano. Mataram sa daw ang IT digdi sa ampangan ko. Ang bugol maniniyo pa lang si Kuya Renz pa. Ang bugol pa lang si Kuya Renz. Hoy, si 8811. Ang kapartner ko si Kuya Renz, hindi si Kuya Mike. Si na Kuya Mike? Baka susapang pamilya. Araw yung mga pandok kay Kuya Mike. Baka pag-asa bago na mo si Kuya Mike na Francisco kan pag-asa. Si na Kuya Mike. Sabi ni 8811. Ate Angel, Kuya Mike, makakurinti ka po talaga. Pag ginaputan, nagkakalay-kalay, makimig-kimig ka talaga. Ayun nga ni, ang delikado mga tugang. Imagine ko na ka, nag-aagi ka sa tinampo. Nag-aagi ka sa tinampo, nakamotor ka. O may nagkakalay-kalay dyan bigla ng mga wiring. So, anong mangyayari sa imo? O mas maray ng piga-agapan mga tugang, ang posibleng mangyari sa future o sa mga masunod na mga aldaw o ng kaso man. Tapos yung mga, halimbawa ngayon, mga telcos, dapat may halimbawa monthly monitoring ka mo kung kumusta na sa mga linya nindo para at least sure man nindo na day man magkakausanin peligro sa publiko. Iyo. Para mga tugang, sad to say kaya no, pasensya na sa gabos sa mga telcos kaya. Ang nangyayari kaya isa iba mga tugang, data pigagabos, ano? Ang nangyayari mga tugang sa iba kaya, mga matibayon magkarabit ki connection, internet connection, mga matibayon maningil, mamutol ki linya. Pero pigaayos man ko tasulin niya daa. Pero, ang nangyayari, ini nga ni pipabayaan lugod, nagkakalay-kalay dyan. Wali nga nangyari lugod, na maransiwal na mga tugang sa mga poste. Dahil nagagod dyan, spaghetti. So, aren? So, mga linya. Yung nga, nagaro spaghetti black spaghetti. So, ibang nagkalay-kalay na ibiburugos gari sa lapid ng itsura. Possible ba, Tito Renz, na apera duman sa underground na mga kable. So, fiber, pwedeng maglaagnin separate na mga poste na for telcos lang. Halimbawa, sa silingan kaning area, sa imong barangay, o sa imong nga ni LDT. So, sa sunod naman nga, para at least, gabos na telco, sararuan lang ang poste nila. Sinda na magkaigwan parang convergence na ito lang talagang poste ng gamitin. Dahil sila makikikabit sa poste kan APEC para at least ma-identify din. Dahil man pwede ining poste baga kan APEC, talagang intended yan for connections. Ngunyan, ang magiging or argument ka iyan, kung papaano ninda, maayos, hulin niya, ng warang sawong-sawong. Pwede sinda niyan makiagi dyan sa mga poste sa APEC. Oo, kasi kung masadirisin ng poste, difficile iyan. Ang mangyayari kaya, masawak talaga. Masamok lugod sa baba. So, anong poste baga minsan kan APEC, pag route na sarong poste, papalitan, tapos dudugtungan mo, tataningan mo pakisaro. Pwede man. Kasi for telcos lang. Yung kayang posting sa telcos, nag-uso kaya yan, Kuya Nald, kundi ako nasala, kan ba, uso pa subayan tel, so may wirings pa baga, Kunyan kaya baga, uso na kita, inimpig kataram na fiber baga. Piga connect na sana, so, di yan sa luwas, piga connect na sana ba dyan sa poste? Ay, sala sunan. Sala sunas ko, di pa nalitunog. Para kayan mga tugang. Sabi ni Sir na sa Tornino, Barcenas. Good afternoon po from Quezon City. Oy, maray na hapon tabi Sir na sa Tornino, Barcenas, dyan sa Quezon City. Sabi ni Ma'am na Yisiad Aratnakla. Sabi niya, shout out po sa mga Anislagenyos. Oy, sa mga taga-Anislag tabi, maray na udto sa Indogabo. Sabi ni Ma'am na Christy Conda, good PM, I'm watching po right now from Sipi, Daraga Albay, always listening to ISKARAMUSA. Oy, maray no to tabi sa Indogabos dyan sa mga taga Sipi, Daraga Albay. Sayin ka po, Madam na Christy Conda, sa upper o sa lower? Sa dawa bagang Sipi dyan. Sabi ni Engineer Fiel, opo, hulde, iliyugon mo ang mga tugan. Sabi doon, imbis na magpahingalo, talagang nagtatrabaho, engineering office. Pabuhay po kamo dyan, Engineer Fiel Montaliana, kan Municipal Engineering Office. Ayan, sabi ni Engineer Fiel, mabuhay din po kayo. Yan ang mga kinakaipuhan mga tugang, natawanan ng pansin, ini mga may higos na mga opisyal. Kung ikasaro ka man na opisyal mga tugang, o pamayo ka sa rong opisina na dahil man naghihiro ka sa iyong trabaho, o talagang wala ka man na
Aday naman kay puhan na ano ang gibo mo. Pero mga araw kayo ng mga mahigos tala, iligo-iyogon mo maski Sabado. Kung isipon magawa ng office hours ko niya na Sabado, talaga nagtatrabaho. Yan ang tunay talaga. May pinalawas na press release mga tugang. So, DOH, kaso hapon, kung nakita na sala, kaso banggi, nakalaog na mga tugang sa Bicol Region sa UK variant kan COVID-19. Nasa probinsya mga tugang kang Camarines Sur, kung nakita na sa sala, ilingon ta daw Angel kung yanig dito. Pick-post ito kan DOH kasubagi kung di ako nasa sala eh. First case of UK variant of COVID-19, nakalaog na mga tugang dyan sa probinsya ng Camarines Sur. Kaya mga tugang magdoble ingat kita ha. Sabi ni 884, hi sa mga tao, budak bako tao dyan sa Santa Misericordia, sa Santo Domingo. Ito maniniman tabi 884, sa mga tao asin bako tao dyan. Ano ini? Siguro iba man ang ano mo ha. Pero igwa kang pipatamaan ha. Oy, maray na to dyan sa Gabos sa mga taga-Uwas Albay. Dyan sa may parting Bagong Bayan ha. Apilisining po dyan sa Indogabos. Sa pamilya Riparip ha. Maray na to tabi sa Indogabos dyan. Maray na udo kay di mabugti. O, kay Giovanni. O, Giovanni tabi ha. Tapos kay brother. Secret. Magkasama sila eh. Okay. Nakita mo? Alam ka na. Ito. Wait lang, ito saan sila ngayon? Sabi ko nga ni, darahin mo daw ako lunch. Di ba ako nag-lunch? Sabi na, sorry brother, we are in Ginubatan. Ay, matindi ka talaga ha. Matindi ka. Sabi ko, makauyam, sarado si Ate Rax. Sabi, ipatok-tok mo na yan. Ipatok-tok. Ipapaka. Oy. Hindi ko nalago nahanap so press release mga tugang kan DOA. Dapat maraman niya to ini ha. Oni na mga tugang. Bicolano among B117 cases recorded in Philippines. A male returning overseas Filipino in Camarines Sur with a history travel from United Arab Emirates have tested positive for COVID-19. So ini mga tugang pala na returning overseas Filipino hali sa UAE. Pig kompleto mga tugang ang sa iyang isolation period o 14-day isolation period dyan na sa Metro Manila. Ayan mga tugang. Kaya maski na siya dyan sa isolation sa Manila, pag digdi niya daan mga tugang, pag uli digdi mga tugang sa Bicol, tig sa iraro mangyari siya sa swab test magin man so dyan sa quarantine period dyan sa Camarines Sur. Kaya na pag-araman mga tugan, nagluwas yung resulta, positive ini duman sa UK variant. Ini ang resulta. Kaya baga kaipuhan magdurodoble kita mga tugang kan pinagibong swab test, lalong-lalo naman sa mga kababayan niya to nahali sa ibang lugar. Sabi ni 272, pira natabi ang bagong number kan COVID-19 case sa Legazpi City. Kung pagbabasayahan tatabi, Madam or Sir 272 tabi, and report kan DOH, ngunya na aldaw, so nakadagdag sa Legazpi. Sarong kaso so naidagdag sa Legazpi tabi. Pero dahil taram kung sa inyo ng barangay. Sabi ni 884, maray na apon tabi kay Municipal Councilor Henry Raposon kan Owa. Uy, Councilor tabi, maray na apon tabi sa imo Maray na apon, Councilor Henry Raposon. Aram ko na dito, Renz, kung taga sa Insu na saro nag-positive sa Legazpi. Taga Sabi sa post ni Mayor Noel Rosal, just in one new COVID case in Legazpi City admitted. Current case, 14. 14 ang na current case na aktibong kaso niya na sa Legazpi. Kung sa ining si Bicol patient 4756, ang age na is 74 pesos. 74 years old. Male, residente kan Barangay 40, Cruzada, Legazpi City. Sarong retired government employee.
and may onset of illness February 24, 2021. History of exposure for verification pa. And ngunyan, admitted na siya sa Legazpi CESU. Result date February 26, 2021. Yan. Taga saan? Cruzada, Legazpi Cruzada, City. Legazpi. O yan mga tugan. So bagong kaso ng COVID-19 digdi sa syudad kan Legazpi ha. Taga Cruzada, base man sa report kan Department of Health. And si Mayor, Ay. kay Mayor Noel Rosales. O si Mayor na mismo mga tugan, so nagpalawas kan informasyon ha. Sabi ni Ma'am na Christy Conda, dito po kami sa Lower, sa Lower CP, maray na to tabi sa Indogabus dyan. Sabi ni Isiad Arat Nakla. Alcantara yan. Alcantara. Daisy Alcantara pala. Kaya binaliktad niya lang pala sa pangaran niya. Sabi niya, Ate Angel, patanggal mask mo kahit 5 seconds lang. Ayoko. Bakit naman? Bawal di protocol namin dito. Bawal itanggalin ang mask. Parang feeling ko, Angel, gustong makita yung talagang kagandahan ng South talaga, no? Talagang parang gusto ko. Paki-search lang ang Facebook page, Facebook account. I-search mo na lang po, ha. Yun yung mas matindi. Sabi ni Ma'am na Betito Belen, mas maputi ka, Kuya Renz, kaysa kay Derek Ramsey. Sa itsura, nadaya man lang yun yung camera. sabi niya, hehe, sa itsura, dahil nagbayaan. Inipig na tarap ko sa ibo, Kuya Ronald eh. Talagang, ay sus ko. Asika, Kuya Ronald, palipata yan digdi. Ay sus, ako mga tugang, kulang ko na sana, sunong Ellen Adarna. Iniingpig tataram na Ellen Adarna, ibo na nga, naging bato pa. Yan ang tunay na Ellen Adarna. Sabi ni Ma'am na, Malu, atento dating klaro, maray na uto po si Renz and Ma'am Angela. Aram ko na tabi, Ma'am Malu, atento dating klaro, watching from Las Piñas City. Permita kang nahiling nagko-comment, kaya doon ko na kung saan kang ngunya nakastar, ha. Watching from Las Piñas City, oh. Comment daw, madam, kung tama ang sakuyang hula sa imo, ha. Ini ang mga solid iskaramusars. Iskaramusangs. Di ko na alam kung ano apple sa mga listener ta, ha. Sabi ni 446, mga ka-iska. Iska and isko. Siguro OKFM yan, ha. Pero iba yan, ha. Sabi ni 446, garo naglaylo muna po gayon ang demolition team. May mga nagkapirang motorista na balik park naman sa gilid tinampo. Pinagtaraman na dadagit pa sabi, Nata, sa imo ang tinampo. Ay pa, kung demolition team nagsita, sain po ini 446 na barangay, tayo pabisitaon ta kay Sir Andy Marbella. Gusto kong kurusing kusingon ang singit. Aha. Kang mga iyan. Yeah, sige daw. Ang patukad tabi sa bulod, Sir Andy, may info lang. Ang patukad tabi sa bulod. Pakibisitahan man. Kung pwede man bisitahon. Oo. Ata. Nagri na kaligtas sa road clearing eh. Yung ani. Sige daw. Ilingon tada ko may mabisita. May tanda ako. Oho. Sige daw tabi 446. Sain po ining lugar tayo forward tamans. Kung dayon ni sa Legazpi, forward ta sa task force kan LGU. Kung sain tabi ini. 2 minutos sa sana bago mag-alauna ni pagkahapon. Nakita ko na Renz yung post ni Kong Pido, yung sa mass wedding. Uy! Good news yan, ha. May libreng kasal para sa lahat na nagmamahala. Tapos na, so seremonya. Tamaduman ko kita sa reception. Piling ko yun na. Nailing ko na naka-live siya ngunyan sa action ko. 2 minutos na sana mga tugang bago mag-alauna. Sige daw, magkurukanta-kanta lamang daw kita, ha? Ay, paki-like, subscribe, and share ka na DZGB News Online. And YouTube channel kang DZGB News Online. Ay, DZGB YouTube channel. Select po nindo para dire-diretso ang sa indong update. Bananggot kan mga nangyayari digdi sa palibot. Oo, tapos may DZGB app na kita. Paki-search na lang sa indong mga Playstore. Ano yung nagkabatugtog mo? Ano kanta yan? Through the Years. Ini ang mga tugang Sige, kanta ni... Kaya mo na yan. Ini ang kanta mga tugang ni Sasha Padilla kay Dolphy. Kundi ako nasasala. Parang tugtog. Parang tugtog. Tugtog ini. I can't remember when you were there. Ay, sus, kung may mga comment na naman kayo. Sige daw po, more. Sabi ka naman, more pa.
Garo sabi ka, mga mamundoon maniniyo. Gumaling ka na, kumanta ka na. Araw kayo ni kaya. Hindi nagkanta. Dear Tito Renz. Sige, kanta nyo. Dear Tito Renz. Kumanta ka kasi, akong bahala. But imagine anything the two of us can do through the years. 5 taon po kami nagsama. You've turned my life around. Pero hanggang sa ngayon, hindi pa rin po kami nagkikita. Tito Renz, ano po ba ang gagawin ko? Ayun na! O, sabi ni 446, barangay sa Ace, Buda, 4 tabi. Pag mabanggi na, yara o na mapark sa gilid kan tinampo. Ano yan? Legazpi or Daraga? Legazpi po niyo, Daraga. Tadakol bagang barangay sa Ace. May barangay sa Ace man sa Las Piñas. Di ba, Madam na Malo Atento dating klaro? Sabi niya, go, Sir Renz. I can't remember what I Ay, sabi ni Nanay Chi, ano ka nakaon ni Renzi, baby? I trusted who Nanay Chi, Sabado na I kaya? listened to before. Uy, ikaw na lang kaya magkanta. Makinig ka. Di ba Ano? pag alauna, Kuya Nal, turugtugan naman lang kasi rest si Father Butch. What if ikaw na lang kaya magkanta every Saturday? Ano, papauson mo ka? Malakay ka man. Oy, oras na. Oy, oras sa tabi ah. Alauna na. Uno, ni pagkahapon. Ay, salamat Sabi sa ni- mga nagkantabay. Salamat sa kapos sa nagantabay sa DZGB online na bago magiti-giti, baka magboto-moto. Bati yung tanang unaan gabos. Sabi ni Ma'am Nadja, Betito Belen, di ba yung si Kuya Renz? Ay, sus ko, Madam Nadja, dahi pa iyan ah. Nag-warm up pa lang yan. Dali na, dali Piso, na. porsyento pa sana yan. Sabi ni 446, ligas pa palang tabi ito. Sige po, i-forward me po kay Sir Andy Marbella. Oy, salamat po sa inyo po sa pagantabay. Kami po sa doon na kaibanan ako po solamente. Ang totoy noon, pero tito ngayon, tito ng albay po yan. Siyempre, kay Bansa ko yung kapartner. Sa pangalan ni Kuya Ronald Baldo, maniwala ba kayo sa hindi? Ako ang gagandahan ng South. Ito, Mustaza po. Marahay na hapon. Goodbye and mabuhay. Ibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort